Oh, iko bana pai umbayan ko mah, oh, kecek laki yo ko. Karajo jo lah, karajo jo lah, urang baralek, rumah dunsanak lain. Rumah dunsanak ino, rumah dunsanak ino, sia. Mulai nak badunsanak jo, oh, jo awak. Cubo awak baralek nyo, apo? Oh, barani nyo. Suruah lah dunsanak atai karajo kok manga. Tunggu baralek awak. Tunggu baralek nyo ko mah. Dikakuk sado. Nak ado apo tu? Oh, aduh. Buat pengecek lain. Pengecek lain. Iyo. Oh. Iko bana den nak baelok-elok jadi sanak laki den, ha. Sado, tadi siang pai ka sawah. Siang pai ka sawah, malam ko, ado lo, apo, nolong baralek, gitu. Tu alah tu. Piriang cek lai. Oh, piriang cek lai. Iyo, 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 iyo. Tu kau manga di siko, Wak? Kau anak sia kau? Kau anak sia? Den uda den siko. Uda kau? Iyo. Tu, kau manga kau kamari? Kau sadang ganduik tu dak bisa kau karajo, yo? Iyo. Susah awak dak, kok balaki ka urang kayo dak? Awak se nanyo suruah gitu, awak. Suruah se awak. Kau untuang lai ganduik nah tu, suruah kau. Iyo. Eh, kau dak ganduik kau untuak bengong, ha. Masak kami suruah kau. Ini urang ma uda ni? Uda den tu nak aku adiak dari laki kau tu. Oh. Itu mah. Kini den jarang pulang juo, tantu tu. Dak tantu den sanak dek kau. Dak. Cak kau dak pulang-pulang den tu acok den paman suruah den acok den pandai kaya suruah dek kau. Tu contoh kini. Den sabana kini den dak nak tibo dek kau. Cek laki den, oh, oh, dek, oh, tibo ju ka rumah amak, amak mandua lah bulan baiak, kecek nyo. Ko contoh nyo. Awak den se nan karajo surang nan lain-lain tu dak ado, mantiak-mantiak se di muko rumah kota gitu. Awak den se sagan awak gitu, amak. Awak kalau ka rumah mintuo tu dek kau dak gitu. Oh, iyo. Ah, nampak karajo tu aku gitu lah. Kau dek lai ganduik tu lai den paham kan karajo. Nah, kau jan singguang kau. Den kok bapitih, den mintuo den sayang kadang-kadang, gaya den nyo dak nyo padia den masih piriang den, bunda umi tu doh. Yo kau lai nambah laju kok den, tapi lai aleh dek kau mah. Yo, iyo nan duo ko sen nan baok, duo ko sen nan baok ka mintuo den.